Aba keek muɔ̈ɔ̈th, wänmääth, the chief guest, Paul Majöŋ Garaŋ Manyɔk, kënë Duk Bonyko, yïn ca recognize. Raan dɛ̈ ba muɔ̈ɔ̈th, ë wänmääth Ajaŋ Makuac, kënë Duk Kunyde, yen patron of the day. Raan dɛ̈ ba muɔ̈ɔ̈th ya, my brother Adam Ajaŋ, kɔc na cï jäl, ka ba muɔ̈ɔ̈th, can ë tɔ̈ në tɛ̈n. Wan cï kɔɔr ba nɔm në Malan Martha, Nyan Kiir Dut, ke special guest, Malan, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. An bï jal lɔ në kɔc dït ka Awulian. Gɔl në bänydït ke baai, gɔl në raan cït Manyɔŋ Deŋ Diaal, ke Sultan wat Salatin ke ka Awulian. Ku raan cït Bol Alɛŋ Mayen, kënë tɔ̈ në akutnɔm de Museveni nɔm, na cï liu tɛ̈n, ka ca muɔ̈ɔ̈th nyinde yic. An kɔɔr ba bäny ke paan ë Tuic, akaar ba ke recognize, ba ke muɔ̈ɔ̈th ya. General Biar Madiŋ Biar, ke mɛn Awulian, ba yen ke bɛ̈ny de Tuic, aca muɔ̈ɔ̈th nyinde yic. Kënë deputy de, man ë cï jam tɛ̈n. Jɔl a kɔc nɔŋ ye kööl, akaar ba ke muɔ̈ɔ̈th ya. Pawei Princess, ke ŋɛɛr raan cɔl Akir Tit, Tïn Diŋ, aŋɛɛr keek manë. Go ca ke muɔ̈ɔ̈th nyinduɔ̈n, wan cï kɔɔr ba nɔm maar në Akon Deŋ, Akon Malëŋ Deŋ, man wäär yen ë kɔn ya bɛ̈ny yen cï lɔ piny në ye köölë. Ajuɛɛr duɔ̈n ca looi ajuɛɛr piɛth. And my special thanks goes to kɔc ke looi ajuɛɛrë. Yen ya akutnɔm de IEC, ŋɛɛr Abin Mayandit, ku jɔl a deputy de Akir Kon Atim de Biar. Ku ca ke leec arëët, wak ke bɔ̈ tɔŋ ɛn ba ɛn lɔ invited wan, ku luɔi invitation duɔ̈n lɔ honored. An cï nyin miɛɛr të cï wɔ ajuɛɛr duɔ̈n luɔi thïn. So wek ca ke leec, ku wek bï ka juëc kɔ̈k warëk ŋa ba ke ya looi. So thank you very much. For the interest of time, anyai, karasi ai thulau, raan jam ciɛɛn acïn kë piɛth ye bɛ lueel. Kɔc juëc acï jam, ku wël cï ke lueel ai wël piɛth. Ku repetition acï piɛth. Ke we ye Pawei Princess, rin kuan Arɔŋ, ku acï kɔc juëc acï jam thïn wën. Raan ya Princess ë raan wën ye wun king. Wärkuɔn gɔl Doctor John Garang Mabior, ken ë raan ë luel baai, ŋaar kɔ̈k ë luel baai. Arɔŋ, ba rɔt a cɔl waya, acan wën nɔŋ kɔc wën cï baai lueel, kënë Junubin, ka cï röt pal wei. So kɔ̈kë, yen rin kuɔn ayeke la cök. Ɛn nɔm, an bï jal bɛ̈n në alaka diɛ, wën week, ba gɔl në alaka diɛ ke ɛn nɔm, ku ba jal lɔ në alaka de wunda kënë Awulian. Anɔŋ kɔc cï kënë ɛn ke mïth ka Awulian, ba lui kënë ɛn. Ku an cï kɔɔr ba jäl në podium nɔm ke kɛn kek acknowledge, because na ca bɛ̈n paan de yï raan, ku ke raan nyic wek cieŋ ka dhil recognize. So ɛn anɔŋ kɔc mïth lui kënë ɛn ke mïth ka Awulian, ke ŋuan, ku ai kɔc wën cï we nyai represented, anyic cieŋ arëët kënë ɛn, ku jɔl a kɔc lui kënë keek. Raan tueŋ dɛn, ë Samuel Mabior Thɔn, Thɔn Abɔi, adhil tɔ̈ tɛ̈n nia. Mabior acï wɔ bɛ̈n tëmec, wɔ cï lui wɔ në yen Stanbic Bank, në run juëc, wɔ cï kɔn lui wɔ në yen NPA, ku wɔ lui wɔ në yen Horizon Bank now. So, ala ba lueel raanë, aca nyic for a very long time. Ku ke we represent apiɛth, ku nyiɛɛi ë kɔn ku në Shawam da Awulian yic. So, Mabior, yïn ca recognize, ku yïn ca lɛc në cieŋ dun, yïn Awulian, yïn represented. Kɔc kɔ̈k ke lui kënë ɛn manë, ku acïn kuany mïth ka Awulian. Ai raan cït man ye Ajak Makuei Biar, ku jɔl ya Agon Malɔŋ Alɛɛŋ, ku Deŋ Mɛn Awɔɔk. So, ka Awulian ke ŋuan, a lui kënë ɛn, ku ɛn lec Nhialic acan cï dhëlda cï yök, ku wɔ lui piɛth wɔ në keek. An ë kuën, wɔ në mïth bï ka Awulian, especially mïth ke paan Doctor John, wɔ ke kuën ɣɔn Kenya tök, bïk lɔ school tök yic. Të gal ɛn en ajuëc, kënë Jɔŋ Kuny Atem Anyar, yï Mabior Akon Mabior, Yï Majöŋ Athithiëëi, yï Mabiöör Deŋ Mutuŋ, aa juëc ke mïth ke kuën kënë ɛn ke mïth ke paan Doctor John. Ku wɔ cï cäŋ apiɛth ɣɔn ë keek. Na nɔŋ kë Awulian looi, ku cɔɔl raan, ke raan abɔ̈, acan ba thiɛɛi de bï waan ëtɛ̈ɛ̈n ya. So, en ke kë lë ba lueel. An bï jal dhuk cɛn, në kaam de Abɔ̈dït, and specifically kaam de Pagɔl, ke an ë mɛn Pagɔl ɣɔn Awulian. Ruɛc bï kɔ, wan wek acï cä rɛt. Ane lum galam de ke tɛm bas bari ba kɔc gɔ̈ɔ̈r nyïïrkuɔn cuk ke thiaak. Ke Pagɔl, because Abɔ̈dït ëbɛ̈n acä nyic. Go ya kɔc nyïïr, kɔc ke thiëëu dhetem, nyïïrkuɔn ke thiëëu dhetem, go ya Pagɔl ka cie Abɔ̈dït ëbɛ̈n, acuk ke thiaak. Anhiaar ba ke lueel rin, and I will read them very fast. Ashan, a luɔi ke honored ke kɔc wën ruai kenë wɔɔk, because a kɔc la dhil kɔc ril. A nyïïr ke princess ke cï ke thiaak tɔŋ wɔɔk, ku a kɔc la dhil kɔc ril. Raan tueŋ ë Nyandeŋ Jɔŋ Bai, en ke man Sultan Thɔn Akuaŋ Mɛn Rɛɛc. Raan ë rou, aya Kuaŋ Ajaŋ Ŋaŋ, ë man Adil Nyɔŋ Rɛɛc, kenë Engineer Kuɔl Nyɔŋ Rɛɛc. Raan ë diäk, Acol Diŋ Duɔɔt, ë man Gai Gɛrɛŋ, kenë Mayɛn, Gɛrɛŋ Mayɛn Akuak. Raan ë ŋuan, Athon Ajak, Ajaŋ Aguin, ke man Majöŋ Anyar Kuɔl Mɛn Rɛɛc. Raan ë dhïc, ë Yäär Mabiöör Gak, ë man Kuɔl Nyɔŋ Mɛn Akuak. Raan ë dhetem, ë Apajöŋ Gɛr Atem, ë man Mayɛn Malith Jɔŋ Akuak. Raan ë dhorou, aya Thiëëŋ Jɔŋ Ajak, ë man Aja Mayɔm Kuɔl Nyɔk. Raan ë bɛ̈t, Alakir Deŋ Ayɛɛi, ë man Anyiɛth Matiɔp, Ŋɔŋ Yuaŋ Rɛɛc. Raan ë dhoŋuan, ë Malaŋ Biar Atem, ë man Ayuɛn Bɔŋ, Mɛn Ayuɛn Ayɔm Akuak. Raan ë thiëër, ë Yar Adau Majöŋdït, ë tiŋ Uncle Muluaŋ Ayol Rok. Raan ë 11, Anyin Madil Atem, ë man Akuany Diktor Rɛɛc Mun Rany Rɛɛc. Raan ë 12, aya Amun Arun Kuany, ë man Thɔn Mabiöör Puŋ Mayɛn. Raan ë 13, Acol Cɔp Tiɔm Luɛɛth, ë tiŋ Majöŋ Rɛɛc Ayaŋ Akuak. Raan 14, aya Pajöŋ Deŋ Akuɛn, ë tiŋ Engineer Aguɔny Majöŋ Akuak. Raan ë 15, aya Jöŋ Dau, man yen man Rɛɛc në tɔ̈ tënë man Col Nyɔŋ Rɛɛc. Man Rɛɛc Col Nyɔŋ Rɛɛc. Ku raan ë 16, aya Pajöŋ Atem, yen man pan Col Gai Mathiaŋ. Kë yan ke kueen ke kɔ̈kkë, ë ba nyïïrkuɔn, yani, ke wai Pagɔl, especially ke nyïïr thɛɛr, yani, nyïïr thɛɛr 10, I think I over 10. Ke cɔɔi wär thiaak ya, ë mac yï wä mac wën week. Taban Abɔ̈dït, ku Awulian ake mac thɛɛr. Në wuɔl ciɛɛŋ, ku jɔl a even Köl Marik, wä ke mac. So kënë, en ka yï raan wɔ riëëu can bï bɛ̈n, ku kɔc kënë week. An cï nyïïr kuɔn cï ke thiaak, acä ke bɛ̈n kueen, I 16 as well, but acä ke bɛ̈n kueen, including nyan kërë wai diɛ yen nyan kënë baba cï thiaak ëtɛ̈ɛ̈n, but ke nyin jäl bï la jäl. Ë cɔl Yär Malith Rɛɛc, ë cï raan cɔl Atem Anyar thiaak, Atem Dhal Pɛɛi, ke cï thiaak. Ku akën, ë bï la thou ke dhil. Ku dï cï rɛɛc në tɔ̈ të nyan kën Amɔ̈ɔ̈r ë thiaak, ke tɔ̈ të tïm anë ë nyan ë tiŋ Mabiöör Athiaak. Ye la nyïïr juëc ke Pagɔl. Pan Jawar aca piŋ tɛ̈ɛ̈n ënhiɛ, aja tɔ̈ jɔk ë nyan ë Pagɔl. So, la ba lueel Awulian, anɔŋ nyïïr juëc ke Pagɔl cï ke thiaak, ku wɔ cï thiik tɔŋ keek. So ɛn, for the interest of time, zaman ë lɔ, an cï bï jam arëët. Raan yen ba thɔn, because yïn kɔc yï raan na tim kï bï yïn. Raan ba thɔn, ë bɛ̈ny yen cï lɔ bäny në köölë, Alakiir Tïŋ Dï. Alakiir, nyan kuc ëkön, ë bäny cï mun ke bɛ̈r. Wek la piny, ku cï ja wɛ̈n në köölë. Kë la ba lɛ̈k yïn, na nɔŋ kë cï ya nuan, kï në lɔ tɔŋ en. Ku thiëc aca raan wën nɔŋ experience cï kɔn tëëk ëtɛ̈ɛ̈n, lë bï lɛ̈k yïn, ë ye lëu dë. Agut cï function cït kënë, tɛ̈dë kɔc cït mani abïn mɛɛnë, you keep them close. Because anɔŋ këdun bɛ ya looi, ke yï ke thiëc, ke ke cɔɔl bïn bï a tiam. Yen kek la bä lueel, best of luck në bänydu yic. Kë ciëën diɛ̈, kɔckuɔ a contribution an acï lueel tɛ̈n ënɛ, 10 million kek cï ke pledge looi. Pledge de ca bï caal, I have it in envelope. Kë tɔ̈ yen ë dollar tɔ̈ in envelope, ke SSB atɔ̈ ë gɔl ë envelope kɔ̈u, so aba la collect le we 10 million, le we collect. I think an cï kɔɔr ba jam arëët, na nɔŋ raan ba bï dɔm cin, yen ke ba dɔm cin, and I think ɣɛn cï thök, Nhialic kenë week.